Montage, Demontage, Schlesseraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Dëse Mount bei Faszinatioun Motorsport, 60 Minutten Action waarden op iech. Dir gesitt ënner anerem Rallye, d'Montée historique du Maquisard, awer och vill Autocross. A mat diem fänkt mol un zu Krombach ugangs August. Op der flotter Pist zu Krombach ass den éischten an den zweeten August mol rem endlech en Autocross gefuer ginn. Bei de Serientoureween bis 4000 Kubik gouf et um Sonndeg Moie mol fir unzefänken en heftegen Iwwerschlag. Dono gouf et awer kee markanten Zwëschefall méi an de Guy Neumann huet dës Kategorie fir sech entscheet. De Guy wënnt déi 3 Courssen um Weekend. De Pascal Grosdidier ass leider net méi derbäi. Säin alen Auto, de grénge BMW 325 iX, gëtt vum Romain Goergen, besser als Rocca bekannt, pilotéiert. Mir sinn an der Course vun Spezial Autocross bis 2 Liter ouni Allrad. Hei souwuel d'Tanja Schleich wéi och den Jimmy Grosdidier derbäi, awer och mat der Startnummer 788 de Marco Faber. An hei am Bild d'Tanja Schleich. Hatt gëtt mëttes dat drëtt an der Finall. Am Championnat ass hatt esouguer un der Spëtzt. Gewonnen gëtt d'Finall vum Steve Victor. An Startnummer 750, dat ass de Jimmy Grosdidier. Weider geet et mat de Flachkäferen. Bis 1600 Kubik huet sech an der Finall den Johnny Bosch duerchgesat. Iwwer 1600 Kubik gewënnt mëttes de Mario Schmieds virum Johnny Bosch. De Lëtzebuerger Mike Unsen, hei am Bild, huet sech gutt geschloen hei zu Krombach an ass elo an der Klass bis 1600 Kubik op der Plaz 4 an der Meeschterschaft. Bei den Toureween bis 1800 Kubik ass de Gilles Weis an der Finall mëttes den Zweete ginn. Gewonnen huet de Belsch Eric Kremer op engem Honda Civic. Drëtte gëtt de Karl-Heinz Dahm. De Gilles Weis ass an der Meeschterschaft awer vir. Mëttlerweil si mer bei de Crosskart Junioren 62 PS. Hei gewënnt iwwer de ganze Weekend de Cédric Engel a kasséiert 40 Punkten, ass och locker vir an der Meeschterschaft. D'Diana Pastore gëtt dat Zweet an der Finall. an de Kevin Schleich mat der Nummer 12 den Drëtten. Da komme mer bei d'Buggyen bis 1600 Kubik. Hei si vu Lëtzebuerger Säit aus derbäi d'Tanja Schleich, de Gilles Büchler an och de Kenny Reding. D'Finall hei zu Krombach gewënnt den Thorsten Kandels. Beschte Lëtzebuerger gëtt de Gilles Büchler op Plaz 3. An der Meeschterschaft ass d'Tanja Schleich mat engem Punkt virum Kenny Reding. Serientourween dann bis 1600 Kubik. Hei ass et spannend hiergaang tëscht dem Jenny Everts mam Honda an dem Gilles Peltier mam gréngen Opel Corsa. D'Finall gëtt gewonne vum Andreas Loskill, deen och d'Championnat uféiert. Zweet gëtt d'Jenny Everts an Drëtten de Gilles Peltier. Bei de Crosskart Junioren Deux Chevaux schléit sech ëmmer besser d'Kim Grosdede mat der Startnummer 50. Hatt läit am Moment op der néngter Plaz an der Meeschterschaft. D'Kim gëtt dat sechst an der Finall mëttes. Lo starten da gläich d'Serientourween iwwer 1600 Kubik. An dëser Course fanne mer un der Spëtzt eemol de Gilles Weis mam Honda Integra, dann den Honda-Spezialist vu Biergem mam Civic an dann nach de Karl-Heinz Dahm mam Colt. De Mann vum Auto, wéi en och an interne Kreeser genannt gëtt, gëtt mëttes an der Finall den Zweete mam Civic. Och den David Mehling mam Eenter Golf souwéi den Tom Meyer waren hei um Start an dëser Course. De Gilles Weis gewënnt déi 3 Coursse vum Weekend an ass och an der Meeschterschaft vir. Mëttes gewënnt hien och nach d'Finall. Zweeten an der Meeschterschaft de Karl-Heinz Dahm hei am Bild. Michel Prott, hatt war och um Start, hat awer keng Chance dëse Weekend bei dësem Rennen. A mëttlerweil si mer an der Einsteigerklass, wou et nawell turbulent zougaang ass an de Virleef. Hei am Bild dann den David Wiesen mat der Startnummer 32 mat sengem VW Polo. Net vill Chance hat d'Nathalie Neumann iwwert de ganze Weekend, hatt mécht nëmme 15 Punkte fir d'Championnat. An och de Sam Bach mam Opel Corsa hat scho besser Deeg, 10 Punkten hëlt hee mat heem. De Jeff Frantzen, hien ass och hei gestart, Mee no dem zweete Virlaf um Sonndemoien hu mer hien net méi gesinn. An der Finall gouf dann e ganz haarden Duell tëscht dem David Wiesen hei un der Spëtzt am Max Reiter kuerz hannendrun. A kuerz virun der Ligne d'arrivée war et geschitt, de Max Reiter setzt sech un d'Spëtzt an hie gewënnt d'Finall. De Max fiert eréischt hei seng drëtte Course. Zweeten an der Finall gëtt den David Wiesen, deen awer d'Meeschterschaft nach wie vor uféiert. An och hei zu Krombach hat d'Konkurrenz keng Chance géint de Vic Vrehen mat sengem Seat Ibiza. Hie mécht erëm enker 40 Punkten an ass kloer un der Spëtzt vun der Meeschterschaft. An der Finall gëtt hien dann natierlech den Éischten, Zweeten de Michel Maret mam BMW 325 iX, deen och Zweeten am Championnat ass. Net ze vergiessen awer och nach, dass de Vic mëttes d'Superfinall vun Toureween gewënnt. An natierlech hunn eis Ladies och volle Pulle ginn op dësem Weekend. D'Jenny Everts gewënnt déi zwee Virleef an och d'Finall. Gläich Punkte maachen d'Michèle Prott mat der Startnummer 158 souwéi d'Kim Bott mam BMW 325 iX hei am Bild. Eng Course déi mega gutt besat war hei zu Krombach waren d'speziell Autocrossween iwwer 1600 Kubik mat ënner anerem dem Gilles Büchler am Kevin Munkler mat der Startnummer 992. An nodeems dëse Buggy aus der Baach gefëscht ginn ass, ass et erëm weider gaang. Un der Spëtzt war mol eng ganz Zäit de Gilles Büchler. Startnummer 900 ass dann den Nico Reding. Hie mécht 18 Punkten iwwer de Weekend an ass an der Meeschterschaft op Plaz 5. De Gilles Bücher konnt d'Spëtzt vun der Course Tatsaach bis an déi lescht Kéier verteidegen. Hei fueren awer duerch e puer Feeler vum Gilles de Fernando Lyons an de Kevin Munkler laanscht. Klassement vun der Finall, éischte Lyons, zweete Munkler, drëtte Büchler. A mir starte mat der leschter Course vum Weekend, d'Kartcrossen. Eenzege Lëtzebuerger dann hei am Feld, de Gilles Hendricks mam Yamaha, hie mécht 16 Punkten iwwer de ganze Weekend. Déi zwee Virleef an och d'Finall gewënnt den Nei-Bellier Wilfried Dahm mat der Startnummer 7. A wéi ugekënnegt stinn natierlech och zwee Rallyen um Programm. Dat war eemol de Rallye de la Plaine am Frankräich, souwéi de Rallye de la Famenne an der Belsch. Béid hunn och zur Lëtzebuerger Meeschterschaft gezielt. De Rallye de la Plaine 2015 ass den 31 Juli an den éischten August ronderëm Mirecourt am Frankräich gefuer ginn. Eng Rëtsch Lëtzebuerger Piloten hunn de Start op dësem Rallye geholl. Um Freideg war de Steve Zimmer de Véierten am Classement General an natierlech och séiertste Lëtzebuerger mam Porsche, deen ee wéi schonn uganks des Joers bei BMA Motorsport an der Belsch gelount hat. Zweeten an der Lëtzebuerger Wäertung war nom éischten Dag de Yann Munhowen mam Subaru an Drëtten de Steve Fernandes mam Peugeot 208. Un d'Spëtzt vum Rallye setzt sech no zwou Epreuves spéciallen de Polo Reuter mam Porsche. Direkt um Samsdegmoien iwwerhëlt den David Salerno mam Ford d'Spëtzt vum Rallye, mee kuerz viru Schluss kritt hien e Platten an huet sech léiwer zeréckgezunn. Eng Rei Lëtzebuerger hunn awer hei zu Mirecourt d'Arrivée net gesinn, wéi den Tommy Rollinger, Steve Fernandes an och d'Diane Munhowen ass ausgefall. A wee weess ëmmer um Rallye wat geschitt ass, den Andy Brücker. Mengen Informatiounen no huet Steve Fernandes den Motor futti. Den Rollinger hiren deen hat eng Sortie. An ech hunn och elo ënnerwee gesinn, datt de Yann Munhowen an d'Patricia Wanderscheid eis gewénkt hunn. Wat se hunn, weess ech nach net. Ech stoungen op enger Plaz, wou et mer net no onbedéngt Zorte giff ausgesinn. Ech denken, datt et e mechanesche Problem ass, mee do muss ech nach e bësse Recherchë maachen. Iwwer Funk huet geklomm, wann de Cardon wier. Cardon an der Rei. Affaire à suivre. D'Infoe war esouwäit korrekt sur place, just beim Steve Fernandes war et net de Moto, mee e Stecker hat eng schlecht Verbindung. Wéi geet et eigentlech beim Steve Zimmer? Fonctionnéiert net gutt, mir kommen net an de Rhythmus richteg an un d'Zäite kommen ech och net eru vun deenen éischte leider. Zwou Specialle viru Schluss hu mir mam Jacques Gregorius geschwat. Wéi ass hien eigentlech zefridde mam Verlaf vum Rallye bis elo? Oh, un sech si mer ganz zefridden, well mer d'Motorproblemer hate bis elo virun dësem Rallye an déi si geléist. Dat heescht, den Auto geet erëm. Gëschter hu mer ganz virsiichteg ugefaang, fir mol haut och nach derbäi ze sinn a keng Dommheeten ze maachen. A lo haut leeft un sech ganz gutt, ech si ganz zefridden. Bon, de Parcours gëtt elo ëmmer méi ausgefuer, doduerch datt 3 bis 4 Passagen op de Specialle sinn. A lo sinn et nëmmen nach zwou Speciallen, elo kann ee scho sou lues drun denke fir unzekommen. Schlussendlech gëtt d'Team Gregorius Brücker déi 26. am Classement général. Si sammele wichteg Punkte fir d'Lëtzebuerger Rallye-Championnat. No senger Sortie de route um Freideg huet sech de Patrick Genger nach bis op déi erstaunlech 14. Plaz am Classement général no vir gekämpft. Beim séierste Lëtzebuerger vum Weekend ass eis opgefall, dass bemol déi hënnescht Fënster gefeelt huet. Mir hunn de Steve gefrot, wat geschitt wor. Mir haten en Dréier bei relativ héijer Geschwindegkeet a mir hunn zwar näischt touchéiert, mee warscheinlech duerch d'Turbulenzen am Auto huet d'Fënster hannen erausgesprengt. De Steve Zimmer an d'Michèle Brachtenbach verpasse knapp de Podium hei am Frankräich a ginn awer déi excellent Véiert nach mam Porsche. Kuckt mer dann awer nach wéi Classement general vun der Epreuve ausgesäit. Plaz Nummer 3 geet un den Urs Hunziger mam Mini WRC. Zweete gëtt de Steve Mouret mat engem Peugeot 207 S 2000. An no dem David Salerno sengem Abandon konnt de Polo Reuter mam Porsche 997 GT3 d'Course gewannen. Déi nächste Veranstaltung hei an der Sendung ass de Rallye de la Famenne an der Belsch. 14 Speciallen stoungen um Programm. Moies huet d'Sonn nach iwwer Bierg an Dall geschéint, mee mëttes géint 4 Auer ass de Reen wéi erwaart gefall an et ass nawell rëtscheg ginn fir déi 4 lescht Speciallen. Den Olivier Collin mam Lancer Evo 10 gewënnt d'Course souverän mat enger Avance vun zwou Minutte 46 op den Zweeten. Spannend ass et dann ëm dës zweet Plaz hiergaang tëscht dem Steve Zimmer um BMW am Francis Lejeune mam Porsche. Schlussendlech gëtt de Francis den Zweeten. Dem Steve feelen 3 Sekonnen, fir laanscht de Porsche-Pilot ze kommen. De Steve ass mat senger drëtter Plaz natierlech och beschte Lëtzebuerger an ass elo am Lëtzebuerger Rallye-Championnat locker vir. Idem natierlech fir seng Beifarerin Michèle Brachtenbach. An dësen Dréier um Reen huet dem Steve warscheinlech seng zweete Plaz kascht. De Yann Munhowen fiert erëm eng Kéier e gudde Rallye mat sengem Subaru a gëtt Siwenten am Classement General. Hei nach feelerfräi um Reen ënnerwee, mee e puer 100 Meter dono hat et och de Yann erwëscht. Oder besser, mir hunn heen erwëscht mat der Kamera, wéi hien sech gedréint huet. Nëmmen eng Plaz hannert dem Yann ass dann de Charel Arendt mat sengem Brudder de Fränz um Citroën DS 3. Si ginn déi 8 a sinn och bescht Traction avant op dësem Rallye. Eng Première fir de Wengler Racing, dem Bob Kelle säi Ford Fiesta R2T. Dësen Auto huet nëmmen 1.000 Kubik, ass en Dräizylinder. D'Resultat léisst sech awer scho bei der éischter Epreuve weisen, hie gëtt den Zéngten am Classement général. An da kënnt och nach op déi 14. Plaz de Jacques Gregorius an den Andy Brücker, déi och e ganz gudde Rallye gefuer sinn mam Fiesta R2. Ausgefall sinn den Equipage Feltus Mersch mam Peugeot 306 souwéi d'Team Fernandes-Rollinger mam Peugeot 208. Wéi scho gefaart, huet de Reen een oder deen anere Pilot mol gutt erféiert. D'Stroossen op der Famenne sinn zwar zum gréissten Deel nei gemat ginn an de leschte Joren, mee eng oder déi aner Partie huet nach ëmmer den alen Asphalt an do war sou munches lass. E puer Zeenen gesitt Dir hei fir de Reportage ofzeschléissen. Et geet ofwiesslungsräich weider an eisem Programm mat der Montée historique du Maquisard de 16 August 2015. Dëst ass u sech keng Course, den Auto muss minimum 25 Joer hunn a lass geet et. D'Amusement steet am Virfeld, wëll Zäit gëtt keng hei gestoppt. Déi eng sinn um Start fir Spektakel ze maachen an déi aner wëlle just hiren Auto presentéieren. Een oder deen anere bekannte Pilot ass awer all Joers hei um Depart, wéi zum Beispill de Jean-Pierre Vandevover mam Lancia Beta. Dëst Joer war och de Bernard Münster hei mat engem Rothmans Porsche a wéi üblech de François de Spa mam Eent Escort. Bei de Serientoureween bis 4000 Kubik mat Allrad gläichen sech praktesch all Courssen an der Lescht. De Guy Neumann gewënnt mam 325 iX, wéi schonn zu Krombach, och hei zu Pfaffelbach all Manche an huet elo schonn 47 Punkte Virsprong op den Zweeten am Championnat. An hei kënnt an d'Bild geflunn de Romain Goergen, dee seng zweet Course fiert mam BMW 325 Allrad. Weider geet da mam Rennen 2 vum Weekend, d'Spezial-Autocross-Ween ouni Allrad bis 2 Liter. Keng Chance hei zu Pfeffelbach haten de Marco Faber, hei am Bild, souwéi den Jimmy Grosdidier, wou mir leider keng Méiglechkeet haten eng Opnahm ze maachen. Alle béid hu missten opginn. D'Tanja Schleich, hatt gëtt zweemol dat fënneft um Sonndeg am zweete Virlaf souwéi an der Finall, ass an der Meeschterschaft mat 139 Punkten un der Spëtzt. An hei mat der Startnummer 777 de grousse Gewënner vu Paffelbach, de Steve Victor. Hie gewënnt den éischten, zweete Virlaf an och d'Finall. An hei ass leider trotzdem dat eenzegt Bild vum Jimmy Grosdidier hannert der Jeep. An de Start ass ginn fir d'Toureween bis 1800 Kubik. Rëm enker keng Chance, wéi schonn zu Krombach, fir de Pëpp mam VW Scirocco. Duerch technesch Problemer war hien net gutt plazéiert fir d'Finall, huet ganz hanne misste starten an huet alles méiglech gemaach fir no vir ze kommen. Um Sonndeg war all Kéiers de Gilles Weis vir, Zweeten de Karl-Heinz Dahm. Sou ass och de Punkt an der Meeschterschaft. De Gilles ass mat 171 Punkten Éischten. An de Kalle mat 133 den Zweeten. Nëmmen 3 Pilote waren ugetruede bei de Crosskart Junioren 62 PS, mee dat waren 3 Lëtzebuerger an et war nawell spannend. Am zweete Virlaf do gewënnt de Cédric Engel virum Kevin Schleich am Jana Pastore. An der Finall gëtt dann de Cédric Engel den éischten, d'Jana dat zweet An de Kevin den drëtten mat der Startnummer 12. An der Course vun Spezial-Autocrossween bis 1600 Kubik, wou 4 mol 4 erlaabt ass, ass trotzdeem d'Tanja Schleich mam Heckantrieb matgefuer. Hatt fält leider an der Finall aus. Am zweete Virlaf gëtt hatt nach dat sechst. Am Championnat ass d'Lady awer mat 86 Punkten un der Spëtzt. An hei am Bild de Willy Zimber, deen iwwert de Weekend den éischten, zweete Virlaf gewënnt an och d'Finall. Vill Autoe waren an der Course vun de Serientourween bis 1600 Kubik. An der Finall gouf et e ganz haarden Duell tëscht dem Kevin Wolter am Dario Studer, béid mat Honda Civic. Eenzege Lëtzebuerger hei am Feld, den David Weirich mat der Startnummer 101. Normalerweis gesi mir hie mat engem Honda Civic, mee hei zu Pfeffelbach ass hie mam Opel Corsa gestart. Mir sinn da mëttlerweil an d'Course vun de Crosskart Junioren duerch Evo. Hei gouf et iwwer de Weekend eng oder déi aner spektakulär Zeen, wéi dat eigentlech ëmmer de Fall ass. An och hei zu Pfeffelbach ass keen un den Noah Schwall erukomm. Hie gewënnt alles iwwer de Weekend. D'Kim Grosdidier ass déi eenzeg Lëtzebuerger Pilotin an dësem Feld an hatt schléit sech vu Course zu Course besser. Ganz vill ze raumen. Next Course dann d'Serientourween iwwer 1600 a wéi gewinnt un der Spëtzt ze fannen de Gilles Weis mam Honda. Nach e Lëtzebuerger, oder besser gesot eng Lëtzebuergerin war an dësem Feld, d'Michèle Prott, hei mam Scirocco. De Gilles gewënnt och zunächst mol d'Finall vun dësem Sonndeg, mee nodréiglech ass hien disqualifizéiert ginn, well hie bei Giel iwwerronn huet. An esou war bemol den éischten de Schorsch Fuhrmann mam Seat Ibiza. An der Meeschterschaft ass de Gilles awer un der Spëtzt mat 173 Zähler. Op Plaz 2 fanne mir de Karl-Heinz Dahm mat 171 Punkten. A wéi ëmmer ganz haart Dueller bei den Einsteiger. Déi zwee Virleef si gespléckt ginn, wëll ze vill Autoen um Start waren. Excellent Plazéierungen da schonn an de Virleef fir de Max Reiter an och fir d'Nathalie Neumann. Et kann ee scho gespaant sinn, wéi d'Finall wäert ausgoen. Hei dann de Start vun der Finall an d'Nathalie Neumann setzt sech un d'Spëtzt mat sengem Dausender Citroën AX. De Sam Bach huet erëm alles ginn mat sengem Opel Corsa an ass elo am Championnat op Plaz 12. An hei am Bild den David Wiesen, hie kënnt op Plaz 3 an der Finall. Am Championnat ass hien no dësem Laf un der Spëtzt. Kuerz viru Schluss ware ganz no zesummen un der Spëtzt d'Nathalie Neumann an de Max Reiter. D'Nathalie konnt den däitsche Pilot hannert sech loossen a gewënnt hei zu Pfeffelbach d'Finall. Respekt! Bei de Super Tourween bis 4000 Kubik gouf et hei an Däitschland en Duell tëscht dem Däitsche Michael Schug mam Mitsubishi Colt an dem Vic Vreen mam Seat Ibiza. An der Finall setzt sech fir d'éischt mol de Vic un d'Spëtzt, mee schonn an der éischter Kéier fiert de Michael Schug laanscht. De Vic konnt hei an Däitschland den zweete Virlaf um Sonndeg gewannen, mee an der Finall ass hien net laanscht de Michael Schug komm, deen dës Course gewënnt. Bei de Ladies ass op dësem Sonnden 9 August keen un d'Kim Bott rukomm mam BMW 325 X. Hatt gewënnt den éischten, zweete Virlaf an, kann ee scho soen, och d'Finall. D'Michèle Prott huet den zweete Virlaf op Plaz 2 beend. An der Finall huet hatt sech en haarden Duell mam Tanja Schultz geliwwert um VW Golf. Schlussendlech gewënnt d'Kim Jo d'Finall. Op Plaz 2 d'Tanja Schultz an drëtt gëtt hei d'Michèle Prott. D'Michèle ass mat 142 Punkten op Plaz 2 am Championnat, dat ugefouert gëtt vum Kim mat 163 Punkten. Start fräi fir d'Spezial-Autocross-Ween iwwer 1600 Kubik. Eenzege Lëtzebuerger hei am Feld mat der Startnummer 900, den Nico Reding mam Suzuki. Hie mécht 23 Punkten hei op dëser Streck an ass elo Drëtten am Championnat. De Gewënner vum Cross hei zu Pfeffelbach ass den Hollänner Alex van Ruyt, deen all Course vu senger Kategorie gewonnen huet. Déi lescht an och ganz spektakulär Course vum Weekend sinn d'Crosskarten. Hei setzt sech de Lëtzebuerger Gilles Hendricks mat der Nummer 88 un d'Spëtzt. Awer och den David Bauer ass ganz vir mat derbäi. Den David, hei am Bild mat der Startnummer 9, kënnt am zweete Virlaf op déi gutt drëtte Plaz. Ganz zefridde mat sengem Sonndeg däerf dann de Gilles Hendricks gewiescht sinn, deen hei zu Pfäffelbach och d'Finall gewënnt. An op der zweeter Plaz de weidere Lëtzebuerger, den David Bauer mat der Nummer 9. Pech dann nach fir den David no der Arrivée, dee vum Drëttplazéierten ofgeschoss ginn ass. Gott sei Dank war net all ze vill futti um Crosskaart. Fir eis Sendung ofzeschléissen, gesitt der nach den Nederland Rallye aus dem Joer 2004. Den Zentrum war zu Barneveld an Holland. Gewonnen gouf dëse Rallye vum Erik Wevers mam Toyota Corolla WRC. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.